hallelujah, hallelujah, hallelujah. Le Mawu Etɔ, le Mawu Evi kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. O Yesu akpe, akpe gã ɖe na wò. Ɖela Yesu akpe lo, akpe gã ɖe na wò. Yesu akpe, akpe gã ɖe na wò. Ɖela Yesu akpe lo, akpe gã ɖe na wò. Ne meɖo ŋku nu siwo nèwɔ nam la, nye Mawue, nye menya nu si magblɔ o, ya ta madzi ha agblɔ na wò be, Ɖela Yesu akpe lo, akpe gã ɖe na wò, ne maɖo ŋku nu siwo nèwɔ nam la, nye Mawue, nye menya o. Enu si magblɔ wo, ya ta madzi ha agblɔ na wò be, Ɖela Yesu akpe lo, akpe gã ɖe na wò, ne meɖo ŋku nu siwo nèwɔ nam la, nye Mawue, nye menya wò. Nu si magblɔ o, ya ta madzi ha agblɔ na wò be, Ɖela Yesu akpe lo, akpe gã ɖe na wò. Ao, nu ka míate ŋu agblɔ na Aƒetɔ? Nɔvinye, kpɔ dzinu ya ƒe gɔmedzedzea me yi ke nye egbea. Kpɔ eƒea ƒe gɔmedzedzea me yi ke nye dzinu gbãtɔ. Mawu kplɔ to nu geɖewo me. Psalmo alafa ɖeka blatɔ̃ vɔ ade be, Mida akpe na Yehowa, elabe eƒe dɔme nyo, eye eƒe amenuveve la li tegbee. Mawu kplɔ mí to nu geɖewo me. Ekplɔ mí to fukpekpewo me. Ekplɔ mí to dzidzɔkpɔkpɔ me. Ekplɔ mí to eh, vevesesewo me. Ekplɔ mí to nuwo geɖewo me. Míelia to, elia to kple mí. Míeɖiɖi, eɖiɖi kple mí. Míetso tɔ, etso tɔ kple mí. Míeɖo ʋu, eɖo ʋu kple mí le dzinu adre siwo katã va yi. Gake le yewo katã me, eku meɖɔ wò kpɔ o la, eku metsaka kpli wò la, eku megogo wò agbadɔ o la, nu yi ke Mawu tsɔ wò koe nye be agbe su asiwò le dzinu enyi sia me. Eya ta míagblɔ na Mawu be akpe elabe nu gã ye wòwɔ na mí. Mímenya leke míate ŋu ada akpe na ya ma o. Papa, xɔ míaƒe akpedadawo le ŋkeke sia dzi. Xɔ míaƒe akpedadawo le dzinu ya me. Míeda akpe nɔ tso míaƒe dzi me ke elabe elɔ̃ mí ale gbegbe. Papa xɔ akpe lo ke wo gbɔgbɔ kɔkɔe yi ke doa ŋusẽ ame. Gbɔgbɔ kɔkɔe ma ya bia mí le le ŋuti ya. Gbɔgbɔ kɔkɔe akplɔ mí le dzinu bliboa me. Eya ta wo Mawu ƒe gbɔgbɔ va ge ɖe mía me kple wò tso va ge ɖe mía me kple wò ŋusẽ va ge ɖe mía me kple wò amegbɔnɔnɔ papa akpenɔ tɔxɛ be ena mi wò gbɔgbɔ kɔkɔe yi ke nye Mawu ƒe nya la sese kple Mawu ƒe nya la gɔmeɖeɖe kple Mawu ƒe nya la ƒe dziwɔwɔ akpenɔ tɔxɛ gbɔgbɔ kɔkɔe be eva ɖiɖi ɖe mía me míakpɔ Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia eta bla etɔ̃ vɔ ɖekɛ xexlẽme adelia ebe kpɔ ɖa, milé dzi ɖe ƒo eye miase nu. Migavɔ̃ o eye womegadzi ŋɔ na mi o, elabena Yehowa, wò Mawu la ŋutɔ le yiyim le mia dome. Maɖe asi le nuwò o, eye magblẽ wò ɖi o. Ebe lé tsi ɖe ƒo, elabe tsi nu yi ke me nège ɖoa, dzinua ekpɔ ge be dzinua sesẽ. Gake le Mawu mea, dzinu ya masesẽ na wò. Ebe nàlé tsi ɖe ƒo eye nàse nu. Dze agbagba be yiawo katã la, yi le te sesĩe. Da asi le nu vɔ̃ ŋuti nànɔ te sesĩe ne Mawu nazɔ kpli wò. Ebe mègavɔ̃ o, wò ame yi vɔ̃na zã kple keli. Ebe kpɔ ɖa, numetoto yi katã nèto va yi ɖe, mègale eme to go ta mègavɔ̃ o. Nàlé dzi ɖe ƒo esiawo magagogo agbadɔ o. Ebe womegadzi ŋɔ na wò o. Nuyiwo katã kpɔm nèle. Esrɔ̃ yi ke dzim nèle mèle srɔ̃ kpɔm o. Megadzi ŋɔ na wò be mèle srɔ̃ kpɔ ge o. Èle kpɔ ge. Megadzi ŋɔ na wò be màkpɔ ga o. Èle ga kpɔ ge. Megadzi ŋɔ na wò be teƒe aɖeke manyo na wò o. Ele nyonyo gbe. Aƒetɔ be ŋɔ megadzi o. Elabe ŋka Yehowa wò Mawu la li kpli wò. Wobe Mawu ŋutɔ eli kpli wò la. Afi sia afi ke nànɔa, Mawu li kpli wò. Fi sia fi ke yi ge nalea, eya ŋutɔ le yiyim kpli wò. Elé wò alɔnu ye miele sɔsɔm. Nu ka nàgavɔ̃na le dzinu ya me? Nya la koe nye be nàlé Aƒetɔ la ƒe nyawo me ɖe asi. Ebe lé dzi ɖe ƒo, ebe nàsẽ ŋu. Mègavɔ̃ o. Womegadzi ŋɔ na wò o. Yahweh be ŋka eye Mawu yeayi kpli wò. Ye ŋutɔ yealé wò asi. Ye woazɔ. Yemagblẽ wò da ɖi akpɔ o. Eya gblɔm wòle. Aƒetɔ la be yemagblẽ wò ada ɖi akpɔ o. Medo gbe ɖa be Mawu ƒe ŋutikɔkɔe yi ke nɔa kple amea nenɔ kpli wò. Yehowa ŋutɔ nelé wò asi wòakplɔ le dzinu enyilia sia me. Wò ame le srɔ̃ dzim, Yehowa nelé wò asi nàdo go srɔ̃wò. Wò ame le dɔ dzim, Yehowa nelé wò asi wòayi kple wò akɔkɔ da ɖe wò dɔwɔƒe. Wò ame le eh, dzidzɔ dzim be yeakpɔ, Yehowa nelé wò asi wòakplɔ wò dɔ ɖe anyigba yi ke nye dzidzɔkpɔkpɔ ƒe anyigba. Medo gbe ɖa be dzinu enyilia sia nenye dzidzɔkpɔkpɔ ƒe dzinu nɔ. Elabe Aƒetɔ be nàlé dzi ɖe ƒo eye nàsẽ nu. Medo gbe ɖa be dzideƒo vavã nenɔ asiwò. Medo gbe ɖa be nu sia nu ke doa ŋɔdzi na wòa nete ɖe axa tso agbadɔ gbɔ. Yehowa ƒe amenuveve nanɔ kple wò le dzinu sia me. Dzinua ƒe ɣeyiɣi ɖe sia ɖe nehe dzɔgbenyui va. Mebe le memli ɖa nehe dzɔgbenyui va. Mebe le kɔsiɖa, le dzoɖa, le braɖa, le kuɖa, le yawoɖa, le fiɖawo gbea Medo gbe ɖa be Yehowa ƒe gbɔgbɔ kple eƒe ŋutikɔkɔe nanɔ kple wò. Mawu neyi kple wò zã kple keli eye wòagbɔ kple wò. Afi sia afi ke nàɖoa, Aƒetɔ la nayi kple wò. Ebe dzi negaɖe le ƒo, lé dzi ɖe ƒo eye nàse nu. Medo gbe ɖa be dzinu ya nekɔ yayra geɖe va na wò. Nu makpɔkpɔa eye kpɔ ge nàla. Wò ame le vi dzim ɖe, Yehowa nena wò elabe be yemagblẽ wò da ɖi akpɔ o. Aƒetɔ neyi kple wò zã kple keli, nekɔ eƒe ŋutikɔkɔe ɖe wò agbe dzi. Mebe dzinu ya me ɖe, ŋkeke ɖe sia ɖe me nanyo nɔ, ɣeyiɣi ɖe sia ɖe me nanyo. Nu sia nu yi ke dzim le tso Aƒetɔ la gbɔa, ebe yemagblẽ wò da ɖi o ta netsɔ ɖe sia ɖe nɔ. Aƒeme nefa na wò, ewɔ mavɔ le wɔze me na wò, ebli mavɔ le bli va dzi o, ga mavɔ le gadzraɖoƒe o. Lãmesẽ nanye tɔwò, tsi mavɔ le tsi zɔm o. Dziɖuɖu kple ŋutifɔfɔ nanye tɔwò. Yehowa nenɔ ŋgɔ na wò le nuwo katã me, eye wòakplɔe teƒe nyuitɔ katã. Mawu neyra wò, eye wòaɖe wò ɖa le dɔléle me. Mawu neyra wò, eye wòaɖe wò ɖa le fukpekpe me. Mawu neyra wò. Medo gbe ɖa be dzinu enyilia sia, dzidzɔ mee nànye, ŋutifafa mee nànye. Afi sia afi ko afɔ ƒomea ɖoa, nesu asiwò le Mawu Etɔ la le Mawu Evi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Woyra wò le dzinu ya me. Yayra mee nènye. Hallelujah. Amen.